Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımıznı devam etemiz. Yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile soñki aktual meselelerni ve bizlerge halqara destekni, Ukraina prezidentiniñ zafer planını ve hususan Türkiyeniñ Ukrainağa binaen pozitsiyaları ve siyaseti, özüniñ şahsiy siyaseti etrafında laf etecekmiz. Men vaqıtnı sozmaq istemeyim, çünki yayınımızğa qoşulacaq musafirimizni biz uzun vaqıttan berli bekleymiz. Bu ukrain, asıl da halqara munasebetler boyunca taqiqatçı ve Atlantic Councilda üyken bir tedqiqatçı Yevgeniya hanım Gaber bizle canlı bağda. Yevgeniya hanım, selâm aleyküm, merabalar. Aleyküm selâm, iyi aqşamlar. Hoş keldiñiz yayınımıza. Çoq mutlu olduq sizi gördüğümüze. Gerçekten uzun zamandır bayağı bir yoğunluq var sizde de görüyoruz, takip ediyoruz. Çoq şükür bugün bizlerle berabersiñiz. Çoq sağ oluñ katılım sağladığıñız içün. Yevgeniya hanım. Davetiñiz içün teşekkür ediyorum her zaman. Teşekkürler. Yevgeniya hanım, özellikle sizinle tabii ki Türkiye Ukrayna stratejik ilişkilerini, Türkiyeniñ işte tutumlarını ve siyasetini konuşacağız ayrıca, çünki bu konuda sonuçta uzmanlığıñız da var, döneminde Türkiyede de çalışmışlığıñız oldı. Amma başta şunı sormaq istiyorum, bizim seyircilerimiz içün de merak ediyorlar siziñ görüşleriñizi. Dün Ukrayna Cumhurbaşqanı Zelenskiy parlamentoda zafer planını sundı. Bundan önce zaten konuşuluyordu, hatta bir çoq Batı ülkelerinde liderleri de vermişti, sunmuştı Zelenskiy, amma bizlere, ukraynalılara ve kendi halqına dün sundı bir qısmını, işte beş maddeden oluşan ilk qısmını hepimiz gördük. Bununla alâqalı düşünceleriñiz nedir? Sizce gerçekleştirilmesi ne qadar mümkün olan bir plan bu? Yani bence böyle bir planın olması, diyelim ki, zafere direkt giden bir yol olaraq görmememiz lâzim ve önemli olan bu planda herhangi bir zamanlama yoq. Yani hangi tarihe qadar bu planın gerçekleştirilmesi gerekiyor, onu da görmüyoruz. Sadece, bence, şu iki açıdan bu planın sunulması çoq önemli. Birincisi, şu an devam eden mücadele ve şu an devam eden savaş sadece sahadaki bir savaş değil. Tabii ki, eñ önemli gelişmeler orada oluyor, eñ önemli mücadeleyi bizim askerlerimiz veriyorlar. Fakat aynı zamanda diplomatik alanda ve iletişim alanında, informasyon alanında da o mücadele devam ediyor. Şimdi Zelenskiyniñ bir barış formülü vardı ve barış planı vardı daha önce. İşte o barış formülü diyelim ilk önce sunuldu, sonra çoq konuşuldu, sonra bir zirve toplantısı yapıldı. Onıñ arqasından da farqlı ülkelerin çoq farqlı planları olmuştı. Çinniñ ayrı bir planı oldu, Braziliyanıñ, Endoneziyanıñ, yani bir sürü ülke kendi planlarıyla ortaya çıqtılar. Neden? Çünki aynı zamanda informasyon alanında, dediğim gibi, dikkati çekmek içün o planların sunulması yapılıyor. Ve burada Ukrainanıñ kendi bir planıyla gelmesi çoq önemliydi. Çünki hem gıda güvenliği konusunda, hem enerji güvenliği, hem de Ukrainanıñ topraq bütünlüğü, tabii ki Qırım dahil, topraq bütünlüğünüñ korunması haqqında kendi görüşlerimizi, Ukrainanıñ resmiy pozisyonunu sunmuş olduq. Şimdi sonradan, şimdi sözde zafer planı olaraq tanınan bu planın bir açıdan aynı önemi var. Ukraina kendi görüşlerini paylaşıyor ve böylece bunu yani tespit ediyor bir şekilde. İkinci amacı tabii ki kendi Ukrainanıñ ortaqlarına kendi stratejisini, kendi vizyonunu sunmaq ve özellikle Kasımdan soñra, amerikan seçimlerinden soñra. Avrupa müttefikleriyle ve ABD ile nasıl çalışacağız, hangi alanlarda çalışacağız ve Ukrayna'nın zaferi için neler gerekiyor? Onu görüşmek çok önemli. Şimdi ne kadar gerçekçi ayrı bir şey. Hani Ukrayna yarın NATO üyesi olacak mı? Olmayacak. Ukrayna her istediğini alabilecek mi? Büyük ihtimalle alamayacak en azından şu an. Fakat F-16'dan tutun bir sürü şeye kadar neredeyse her tür işte uçak, tank, ekipman parçasına kadar ilk önce imkansız diyorlardı. Ama zamanla Ukrayna bunu almaya başladı. Dolayısıyla tabii ki çok böyle idealist bir plan. Bazıları işte gerçeksiz, mümkün değil, imkansız olan bir plan diyorlar. Ama bence bunu harfi harfine almamamız ve görmememiz lazım. Sonuçta uzun vadede gerçekleştirilmesi beklenen bir plan. Ve son olarak şunu da söyleyeyim. Savaşın bitmesi ve Ukrayna'nın kazanması bir yılda olmayacak, 2 yılda olmayacak. Sahadaki gelişmelerden tersine ne olursa olsun sahada yine de uzun vadede Ukrayna güvenliğini düşünmek zorunda. Ve eğer diyelim ki bir şeyler oldu ve Ukrayna kazandı ve Rusya kendi güçlerini geri çekti ki şu an çok mümkün gibi görmüyorum ama diyelim ki böyle bir şey oldu, uzun vadede yine de Ukrayna kendi güvenliğini düşünmek zorunda. Çünkü Rusya yine de saldırabilir. Bütün bunlar işte NATO, silah türleri, ekonomik yaptırımlar, diplomatik destek, bütün bunlar o formülde, o planda vardır. Zaten bu planda yazılan bütün maddeler şu an uygulanmıyor mu? Yani 2 ay, 2, 3, 4, 5 aydan beri biz Rusya'nın, Ukrayna'nın Rusya'nın derinliklerine Batı silahlarıyla saldırılması konusunda izin verilmesini talep ediyor, değil mi? Yani bunu bekliyor. Sonuçta bu planın ikinci maddesi, savunma maddesi. Ukrayna'nın NATO'ya davet edilmesiyle alakalı da çok sayıda görüşmeleri oldu. Hem Ramstein çerçevesinde Zelenski'nin hem ABD'ye ziyaretleri kapsamında vesaire. Yani zaten bu planın bütün maddeleri şu an uygulanıyor. Yani uygulanmaya çalışılıyor en azından Ukrayna siyasetçileri ve Ukrayna diplomatları, analistleri, ekspertleri vesaire. Soru sadece şu, ne zaman bunların kararları olacak? Özellikle NATO'ya gelince burada NATO'ya girme gibi değil de daha çok NATO'dan davet bekleniliyor. Ramstein çerçevesinde bunu bekliyorduk ama Ramstein olmadı Almanya'da. Yani sizce özellikle NATO konusunda, çünkü gördüğümüz kadarıyla çok da bir, ya bütün NATO üyeleri bu konuda mutabık değil. Özellikle Slovakya'nın geçen yaptığı açıklamaları gördük. Macaristan zaten malum. Burada soru, Türkiye'nin pozisyonu acaba ne olabilir? Yani şöyle, Slovakya var tabii, Macaristan var ama bence en önemli olan, bu açıdan en önemli olan iki ülke var. Almanya ve Amerika ve her ikisi de buna hazır değil. Bunu açıkça konuşmamız lazım. Daha Washington zirve toplantısından bunu bekliyorduk. Bu kararın veya davetinin çıkmasını bekliyorduk. O zaman o olmamıştı. Sonradan da aynı mesajlar paylaşılıyor. Şu an böyle bir köprü olacak Ukrayna'nın NATO üyeliğine. Sonra bugün sanırım yeni genel sekreteri, NATO'nun genel sekreteri çıktı. Rutte dedi ki kesinlikle Ukrayna 33. ve 34. üyesi olacak ama daha bu ne zaman olacak? Ben zaman konusunda herhangi bir vaat edemem, söz veremem vesaire. Ve en büyük problem de o, çünkü beraber çalışmak önemli, her türlü yardım ve destek almak önemli ama davetiye kendisi, şimdi Ukrayna'nın asıl tezi şu, davetiye kendisi Ukrayna'nın yarın ve yarından sonraki gün NATO üyeliği full anlamıyla, tam anlamıyla anlamına gelmez. Fakat böyle bir davetiye olsaydı hem Ukrayna halkına önemli bir mesaj olacaktı. Sizle beraberiz, sizi destekliyoruz. Hem de daha da önemlisi Rusya'ya bir mesaj olacaktı. Sizden korkmuyoruz, sizin şantajına inanmıyoruz ve Ukrayna'nın yanında hep olacağız. Dolayısıyla özellikle şu anki Rusya'nın yanında hem Kuzey Koreli askerler var artık, hem İran destekçi çıkıyor, hem Çin her türlü destek veriyor. Rusya'ya karşı ve Rusya'nın müttefiklerine karşı savaşırken Ukrayna'nın yanında NATO'nun olması şart. Eğer gerçekten Ukrayna'nın bu savaşı kazanmasını, bu savaşta yenmesini istiyorsa. Fakat farklı sebeplerden dolayı, seçimlerden dolayı, güçlü liderliğin olmadığından dolayı Batı'da, korkularından dolayı, Rusya'nın şantajından dolayı, yani bir sürü sebep var. İşte böyle bir karar alınmıyor. Bir de Ukrayna şu an tabii ki savaş halinde, bir ateşkes olsa, bazıları, bazı ekspertler şunu diyor, bir ateşkes olsa sonra Kiev'in kontrolü altında bulunan topraklar NATO'ya girse, diğer topraklar sonradan katılsa, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü sonradan restore edilse vesaire vesaire, yani bir sürü konuşma ve bir sürü spekülasyon var. Fakat önemli olan şu, Ukrayna için NATO'nun üye, Ukrayna'nın NATO'ya üye olması uzun vadede güvenliğinin garantileri anlamına geliyor. Çünkü eğer böyle bir şey olmasa Rusya'nın yanında bir devlet olarak ve bir halk olarak yaşamak ve hayatta kalmak gerçekten çok zor olacak Ukrayna için. Peki sizce bu konuda, Ukrayna'nın NATO'ya katılması konusunda NATO üyesi olan Türkiye'nin tutumu nasıl olabilir? Bence Türkiye'nin bu konudaki tutumu çok net. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce de birkaç sefer söyledi. Hem Gürcistan'ın hem Ukrayna'nın NATO üyeliğini destekliyoruz. Hatta son zaman sanırım Cumhurbaşkanı Zelenski ile görüşmesinden sonra bir ortak bildiri vardı. Orada da Ukrayna'nın NATO'ya katılmasına destekçi çıktığını vurguladı ve söyledi ve bu zaten her yerde paylaşıldı. Şu an son zamanlarda mesela bir iki sefer birkaç röportajda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a böyle bir soru soruldu ve şöyle bir cevabı geldi. Duruma göre bakacağız ve diğer NATO müttefiklerimizin pozisyonlarına göre ve pozisyonlarına bakarak biz de kendi pozisyonumuzu açıklayacağız gibi. Yani tam harfi harfine olmasa da asıl bir mesajı şöyleydi. Ve bence bu gayet mantıklı bir şey. Çünkü Türkiye NATO'nun, Ukrayna'nın NATO'ya katılmasını destekliyor fakat Rusya ile ilişkilerine de değer veriyor. Ve şu an belli ki ABD'den, Almanya'dan, başka Avrupa ülkelerinden net bir evet cevabı gelmeyince Türkiye ne kadar Ukrayna'yı desteklese de Ukrayna yarın NATO'ya giremeyecek ve aynı zamanda Türkiye Rusya'dan baskı hissedecek diyelim ve Türkiye-Rusya ilişkileri zarar görebilir. Yani benim anladığım kadarıyla mantık şöyle. Dolayısıyla gerçek anlamda bu oylama veya parlamentodan geçme onay sürecine gelince sanırım ki, eminim ki Türkiye destek verecek. Fakat oraya kadar zaten diğer devletlerin pozisyonları çok farklı olduğu sürece Türkiye bu konuda kendi desteği konusunda çok böyle net ve açık açıklama yapmayacak büyük ihtimalle. Çünkü yine de Türk-Rus ilişkilerine de oldukça değer veriliyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi siz Türkiye'de zaten Türkiye ile çok alakadar ve takip ediyorsunuz. Türkiye kamuoyunu, Türkiye siyasetçileriyle de aynı zamanda konuşmuşluğunuz var. Aynı zamanda farklı etkinliklere davet ediliyorsunuz. Orada işte Ukrayna Savaşı'nı anlatıyorsunuz. Şu anki aşamada, şu anki durumda Evgenya Hanım, Türk kamuoyu, Türk bakışı Ukrayna'ya karşı nasıl? Yani önceden hatırlarsınız çok büyük bir algı operasyonlarıyla karşı karşıya kalıyorduk. Çok ciddi propagandayla karşı karşıya kalıyorduk. Halen de aynı şekilde mi devam ediyor ya da sizin gözlemlerinize göre durum çok daha farklı ve artık işte bu Rus propagandası, Rus algı operasyonları o kadar da hissedilmiyor? Özellikle profesörlerle vesaire görüştüğünüzde, neden sordum özür dilerim biraz uzattım. Geçen bir profesör, tamam mı, Twitter'da gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Türk profesör Ukrayna'da 750 bin Ukrayna askeri öldüğünü, 654 Ukrayna uçağı düşürüldüğünü, bilmem 1000 tank imha edildiğini, Ukrayna'nın olduğu olası zaten 100 uçağı var mıydı yok muydu ayrı bir soru. 750 bin asker ne demek? Yani bu tür işte şeylere sıkça daha rastlıyor muyuz? Var, şöyle operasyonlar var, devam ediyor ve Rusya için Türkiye önemli bir ülke olduğundan dolayı Türkiye ile Ukrayna arasındaki bu arayı açmak için Rusya elinden geleni yapıyor. Ben şu an Twitter'dan çok takip edemiyorum çünkü gerçekten çok yoğundum son zamanlarda ama mesela kendi görüşlerimde, konferanslarda, farklı panellerde ben bunu çok iyi görüyorum. Ve bence şu da önemli, özellikle Gazze Savaşı'ndan sonra, bütün Orta Doğu'daki gelişmelerden sonra Ukrayna'yı hem gündemde tutmak hem de Ukrayna'yı savunmak gerçekten daha da zor oldu. Neden? Çünkü Rusya'nın Rus propagandasının asıl tezi her zaman çift standartlar, her zaman ikiyüzlülük, her zaman bütün herkese aynı muamele, Batı'nın aynı muamele vermemesi vesaire, farklı davranması ve bunu çok iyi kullanıyorlar. Şimdi birçok teze katılabilirim fakat daha önce de dediğim gibi bir yerde eğer herhangi bir haksızlık yapılıyorsa bu başka ülkedeki haksızlıkları kesinlikle haklı çıkarmaz ve haklı göstermez. Ve Rusya'nın Ukrayna'da yaptığı bütün katliamları, bütün enerji altyapısından tutun hastanelere ve çocukların bulunduğu okullara ve anaokullarına kadar bombalaması ve yerle bir etmesi herhalde normal bir şey değil. Ve bunu karşılaştırmak bile işte kaç çocuk orada öldü, kaç çocuk burada öldü o kadar inanılmaz, akıl almaz bir şey ki. Çünkü her çocuğun hayatı değersiz, yani bunun değeri yok ki ne kadar çocuk öldürsek o kadar destek verelim vesaire. Fakat gerçekten Türkiye'de bunu ben çok fazla görüyorum. Ve tabii ki bazen artık dikkati Ukrayna'dan başka ihtilaflara, başka savaşlara, başka problemlere çekmeye çalışıyorlar. Bu bir. İkincisi her zamanki gibi bu Amerikan karşıtlığı ve şimdi İsrail karşıtlığı bir anlamda Ukrayna'ya da yayılıyor. Neden? Çünkü Ukrayna kolektif Batı'dan diyelim destek alıyor. Demek ki bu ittifakın genel kolektif Batı'nın bir kısmı olarak görülüyor ve artık bütün o duygular, bütün işte o daha önce bahsettiğim kin, nefret, ikiyüzlülük bahsetmeleri, sözleri vesaire bu ister istemez Ukrayna'ya karşı da paylaşılıyor bazen. Hani bu Türkiye ve Türk halkı Ukrayna'yı desteklemiyor anlamına geliyor mu? Kesinlikle hayır. Ama Rusya her zaman her olaydan, her zafiyetten diyelim faydalanmaya çalışıyor ve bir de nükleer şantajını buraya eklersek üçüncü tez olarak Rusya'yı yenmek mümkün değil. Rusya nükleer bir güç. Rusya zaten nükleer savaşı başlatacak. Onun için Ukrayna'yı bırakın artık gerçekten normal politikaya dönün gibisinden açıklamalar da yapılıyor. İşte bütün o kayıplar Ukrayna'nın asla ve asla sahip olmadığı şeylerin imha edildiğini paylaşmak vesaire. Yani bütün bunlar kesinlikle vardır. Ama aynı taraf, bu taraftan da Türkiye'ye yönelik bazı kesimlerin, çok değil ama bazı kitlelerin böyle algı yaptığı ve Türkiye'yi düşmanmış gibi göstermek istediği kitleler de var. Siz de onları biliyorsunuz, görüyorsunuz bazı işte kamuoyu insanlar yorumlarda vesaire yazıyor. İşte Rusya'ya yaptırımlar uygulamayan, evet ama çifte standartlık, özellikle çifte standartlık olarak tanımlanıyor Türkiye'nin siyaseti. Burada bazı kitleler tarafından bir de tabii Türkiye'nin BRICS'e katılma gibi işte eylemleri burada insanları şuna itti. Türkiye daha çok işte doğuya mı yöneliyor gibi. Buna sizlerin cevabı ne olurdu? Bunları takip ediyor musunuz, gözlemliyor musunuz? Bu düşüncelere binaen fikirleriniz nedir? Yo, ben bunu çok çok duyuyorum ve her zaman Ukrayna'da da mesela yorum yaparken şunu söylüyorum. Türkiye'nin yeri NATO'da ve Türkiye'nin doğuya dönüşü, batıya dönüşü, güneye dönüşü söz konusu olamaz. Çünkü Türkiye zaten hem Türk yönetimi hem Türk muhalefeti hem Türk halkı her zaman şunu söylüyor. Türkiye'nin yeri gerçekten batıda, özellikle savunma, özellikle güvenlik, askeri işbirliğine girince ve Türkiye NATO'nun ikinci en büyük üyesi. Amerikaya qarşı gerçekten bir sürü kötü görüşler var diyelim. Bazen haklı olarak, bazen bana göre biraz abartılı ama yine de o ayrı bir konu, ona girmeyeceğiz. Ama Türkiye'de zaten NATO Amerika'dan farklı olarak görülüyor bazen. Çünkü Türkiye kendisi NATO'dur. Özellikle Karadeniz'e gelince Türkiye kendisini Karadeniz'deki NATO'nun temsilcisi olarak görüyor haklı olarak. Ve oradan ayrılıp da şimdi doğuya mı gidecek veya kayacak öyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Fakat bununla birlikte Türkiye'nin amacı her masa başında kendi yerini sağlamak. Özellikle ekonomik konusunda, özellikle altyapı projeleri, enerji projeleri konusunda tabii ki kendi çıkarlarını düşünerek sadece Batı ülkeleriyle değil, aynı zamanda Asya ülkeleriyle çalışma gayret ediyor. Ve bunu ben iki tarz görüyorum. Birincisi Avrupa Birliği'ne bir mesaj olarak, siyasi bir mesaj olarak mesela işte son zamanlarda Türkiye'nin BRICS üyeliği çok görüşülüyor, Evet. konuşuluyor. Türkiye'nin mesajı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajı çok netti. Avrupa Birliği'nin eşiğinde biz beklemeyeceğiz, kapıyı vurmayacağız her zaman. Onun için sadece Avrupa Birliği ile değil, aynı zamanda diğer ülkeleriyle, Çin'le, Rusya'yla, işte Hindistan'la, şunla bununla çalışmaya çalışacağız. Bu bir. İkincisi artık tek kutuplu dünyadan çok kutuplu dünyaya geçişten bahsediyoruz. Hem eksperler olarak hem siyasetçiler olarak, yani zaten bu belli artık. Eskiden diyelim ki Batı odaklı bir dünya varken şimdi Çin gibi, Brezilya gibi bir sürü farklı bölgesel güç gibi yeni kutuplar ve yeni güç merkezi çıkma başladı ve Türkiye'nin mesajları her zaman o yöndeydi. Dünya 5'ten büyük, dünya sadece Avrupa ülkeleriyle sınırlı değil. Dolayısıyla Türkiye için bu ülkeler arasında Hindistan, Çin, Brezilya, işte Güney Afrika ve diğer ülkelerin yanında yer almak çok önemli. Ben bunu bu şekilde görüyorum. Yani daha çok doğuya dönüşten ziyade çok yönlü bir politika olarak görüyorum. Ama bir de şu önemli, eğer BRICS ülkelerine bakarsak, şimdi bu ülkeler Türkiye'nin tam üyeliğine evet diyecekler mi? Orada mesela soru işaretlerim var benim kafamda. Ve büyük ihtimalle bazı ülkeler, belki Çin, belki Hindistan, belki başka ülkeler buna çok olumlu bakmayabilir. Ve benim anladığım kadarıyla şimdi Rusya'da Kazan'da bir zirve toplantısı olacak. Türkiye başvuracak üyelik için, fakat tam üyeliğinden ziyade gözlemci statüsü veya ortaklık üyeliği gibi bir şey, hani associated membership diyorlar, ortaklık gibi bir şey, full üyeliğinden ziyade daha çok böyle formatlar görüşebilir. Hem NATO için, Türkiye'nin NATO üyeliği için, üyeliğine o kadar ters gelmeyecek, hem de BRICS üyeleri için bence bunu kabul etmek biraz daha kolay olacak. Yani yine de dönüşten ziyade çeşitlendirme çabası olarak görüyorum bunları. Çok teşekkür ederim Yevgeniya Hanım. Çok sağ olunuz görüşleriniz için, sorularımızı cevapladığınız için. Allah yardımcınız olsun yaptığınız çalışmalarda ve ümit ediyorum ki bir sonraki programlarımızda da görüşmek üzere. Çok sağ olunuz. Yevgeniya Gaber bizlem canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Halqara munasebetler boyunca tedqiqatçı ve Atlantic Council'da üyken tedqiqatçı bizle canlı bağda edi. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve nevbetteki musafirimiz ile beraberlikte biz işte bizim derneklerimizniñ faaliyeti ve bu dernekler çerçevesinde bulunğan ve olarnıñ yanında çalışqan Emel vaqfınıñ genel sekreteri olğan Melek hanım Maqsud oğlu ile laf etecekmiz. O bizle şimdi canlı bağda. Keliñiz onı selâmlayıq. Melek hanım, merabalar, nasılsıñız? Alo. Alo, Melek hanım, merabalar. Selâm aleyküm. Eşitesizmi? Alo. Allo. Melek hanım, men sizni eşitmeyim. Siz meni eşitesizmi şimdi? Alo. Alo, evet Alo, efendim, o, buyurun. Melek hanım, şimdi eşitem. Selâm aleyküm, nasılsıñız? Evet, ve aleyküm selâm, nasılsıñız? Sizi kördim, daa iyi oldım, teşekkür ederim. Maşallah, sesiñiz de çoq Sağ olun. güzel eken. Sağ oluñız siz de yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Melek hanım, çoq laf etmege istegenim bir çoq sualler bar, amma esas işte keçenleri siziñ kitabıñız çıqtı. Men bu aqta başlamağa istegen Evet. edim. Türkiyede körüşkenimiz vaqıt işte bunıñ işte çıqacağı ile alâqalı maña aytqan ediñiz ve artıq ğaliba derc etildi. Bizge, seyircilerimizge tarif ete bilesiñizmi, bu kitap ne aqqında çıqarılğan bir kitap? Añlağanıma köre, Türkiyede, hususan İstanbulda Emel vaqfı çerçivesinde yapılğan çalışmalar etrafında. Buyurıñız. Sağ olun. İlk başta ben beni programınıza aldığınız için teşekkür ediyorum. Bu kitap Crimea is Ours, Crimea Naş. Başlığını özellikle böyle seçtim. Çünkü Ruslar biliyorsunuz Kırım'a girdikten sonra Krım Naş demeye başladılar. Halbuki evet. gerçek halk, tamır halk bizimiz. Onu belirtmek için üzerinde de zaten tarak tamga ve e, şeysinde haritamızını da saldım. İyi maşallah. Aha. Bu kitapnı ben İngilizce olarak yazdım. Hı hı. Ee, İngiltere'de, Londra'da ben e, yüksek lisansımı yaparken Kırım Tatarlarının tarihi üzerine yapmıştım. Deportasyon ve geri dönme mücadelesi hakkında. Onu biraz daha sadeleştirdim ve e, şeyi yazdım. 2014'ten sonra 2022'ye kadar Kırım'da olan hadiseleri toparlamaya uğraştım. Niye İngilizce yazdım? Onu da çok soruluyor, çok merak ediliyor. Evet. 2000, 2014 yılında Kırım işgal edildiğinde Rusya tarafından ben Londra'da tabii haberleri takip ediyorum. Ve İngiliz haberlerinin hiçbirinde Kırım Tatarlarından bahsedilmedi. Hep e, Ukrayna, Rusya sanki Kırım Tatarları yokmuş gibi e, bir resim çizildi. Bu da beni oldukça rahatsız etti. E, El Cezire'ye, BBC'ye, değişik kanallara ben başvurdum ve İngilizce olarak bizim Kırım Tatarlarının gerçek halkımız olduğunu, azınlık olmamızın sebebi 2. Katerina'dan beri e, Kırım'ın işgalinin olduğunu ve Kırım Tatarlarının ayrılmak zorunda kaldığını, en son 44 sürgününden, 18 Mayıs 44 sürgününden sonra Kırım Yarımadası'nın boşaltıldığını, e, geri dönmeye uğraşmalarımızın sonucunda da tabii milyonlar kaybedilmiş oldu. Sadece 300 bin kişi kadar döndü. O yüzden azınlık olduğumuzu ama gerçek tamır kalk bizim olduğumuzu bunu anlatmaya başladım. Ve 2014 sonrasında takip ettiğim gene yurt dışı İngilizce yayınlarda baktım ki ya Rusçadan alınıyor, genelde Rusça bilgiler, Rus e, takip ediliyor. E, ben de buna karşılık İngilizce olarak bir kaynak olsun, kısa bir tarih olsun, böyle insanların bakıp biz kimiz, Kırım Tatarları kimdir, kısa tarihi, Kırım ta, e, Hanlığı, e, Sovyetler zamanı, sürgün, geri dönüş ve 2014 şeklinde toparladım. 2014 zamanından sonra işte kaçırılmalar, evlere baskınlar, ATR'nin kapatılması, kapatılması için uğraşılmaları, e, gazeteler olan baskınlar, okulların kapatılması, yani Kırım'da olan her şeyi bildirdim. E, bu kitapta önemli olan bir de Emel Kırım Vakfı için ben e, Madeleine Roche isimli İngiliz bir gazeteciyle röportaj yapmıştım. Hı hı. O 2018 yılında Kırım'a gitmişti. Hı hı. Ve Guardian gazetesinde makaleler yazmıştı. Hı hı. Ee, onunla görüşmek istedim özellikle ve bunu ben Emel Kırım Emel dergisinde de yayınlandı bu makale. Onu da aldım orijinalini buraya. Onun gözleminden yani bir İngiliz'in, bir yabancının işgal sonrası Kırım nasıl bir haldeydi? Onun izlenimlerini almak istedim. Hı hı. Çok ilginç. Şöyle dedi, her tarafta tabii Rus bayrakları, çok rahatsız Gitmişti değil mi olduğunu Kırım'a? söyledi. Kaçıncı yılında gitmişti peki Kırım'a gazeteci? 2018 yılında. Ha, aha, 2018 yılında tamam. serbest gazeteci olarak çünkü bir yere bağlı değil. Diyor ki bir yere bağlı olsam bana Rusya izin vermeyecek. Zorluk çıkartılacak. Evet. Ve şöyle oldu 2018'de 3 günlüğüne gidiyor ve 3. günü sabah kaldığı yere otele saat 6'da polisler geliyor. Hı hı. Ve diyorlar ki işte senin sağlık sigortan, insurance'ın yok diyorlar. Bir sürü şey yapıyorlar ve bütün gün boyunca onu orada tutuyorlar. Sonra işte hemen apar topar bir mahkemeye çıkartıyorlar ve deportasyon ediyorlar onu. Ben onun izlenimlerini de aldım buraya. Nasıldı, ne yaptı falan. Diyor ki bir tek Kırım Tatarları korkusuz diyor. Hı hı. Yani Ukraynalılarla görüşmek istediğim Ruslarla diyor. Ruslar zaten Kırım bizim diye diyor şovenistik bir şekilde geziyorlar. Ukraynalılar biraz daha çekiniyorlar ama Kırım Tatarları çok rahat bir şekilde oturuyorlar. Duyarsa duysunlar bu Ruslar falan diye çok rahat bir şekilde konuşuyorlar. Olanları çok rahat şekilde anlatıyorlar demişti. Hı hı. İlgimi çekti tabii ki hani Kırım Tatarlarının da böyle bir olarak anlattığını. Tabii çıkışta da bayağı zorluk çıkartıyorlar. Sen Kırım Tatarlarıyla görüşmüşsün, ne dediler falan diye elindeki belgeleri falan da almaya kalkıyorlar. Aha. Yani böyle kısaca böyle yani şeyle bir şeyi yazmış oldum İngilizce olarak. Hı hı. Peki bu gazetecinin yaptığı çalışmaları bir yerde yayınlandı mı bu? Ben görmedim, oldu mu? Yani tabii bunları da siz de kullanmıştırsınız muhakkak kitabınızda da zaten ama Evet. yani Ruslar her şeyi elinden aldı mı ya da yayınlama fırsatı oldu mu sonra? Merak ettim. Yayınlayamadı tabii ki elinden aldılar onu. Sadece o izlenimlerini Guardian gazetesine anlattı. Hı hı. Anladım, süper. Çünkü bir saat 6'da baskın yapıyorlar. Çektikleri fotoğrafları, hani kamerasını, her şeysini alıyorlar. Telefonunu sildirtiyorlar, telefonunu Hı hı. sonra veriyorlar. Ve diyor ki halkın ben orada paranoya olduğunu zannediyordum diyor. Hani böyle konuşulurken, kafede falan otururken başkaları çevreye böyle bir bakıyorlardı, Evet. huzursuz oluyordu halk. Kırım Tatarları öyle değil ama diyor, başka halk çok huzursuzdu diyor. Ben paranoya yaşıyorlar zannediyordum diyor. Ama diyor beni aldılar ve bir gün boyunca tuttular diyor. O psikolojik baskı Evet. anlatılamaz diyor. Yani o zaman diyor ben bu halka diyor hak verdim ve güç kuvvet vermesi için elimden geleni de ben burada yapacağımı o zaman yemin ettim diyor kendisi de Madalina Roje. Ne kadar güzel çünkü Benim de Kırım çok işgal edildikten sonra özellikle 2016-17 yılından sonra Kırım'a Rus işgalcileri yalnızca ve yalnızca Rus taraftarı olan gazetecilerin girmesine Evet. izin veriyordu ve oradan röportajlar yapmasına izin veriyorlardı. İşte bu yanlı gazetecileri kendileri bile getiriyorlardı Kırım'a işte para ödeyip çeşitli filmler yapması için ve özellikle onların Evet. yaptığı çalışmalarda zaten herkesi tarafından bilinen işte bazı hainler de yer alıyordu. Ama bu gerçekten tamamen farklı bir olay ve çok ilginç bir hadiseymiş. Onu da zaten yazmıştınız. Söylediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Ama şunu soracaktım. Kitabın işte fikrinin oluşmasından işte yayımlanmasına kadar geçen süre Evet. ne kadardı? Ben işte dediğim gibi yüksek lisansımız zaten kitabının ilk kısmı gibi hani o deportasyon ve dönüş mücadelesini yazmıştım. Türkiye'de bulunduğum sırada Türkiye'ye geldiğim zaman Emel Kırım Vakfı, Zafer Karatay ve değerli eşi belgeselci yönetmen Neşe Sarısoy Karatay beni sürekli dediler senin İngilizcen var, niye bunu daha böyle bir genişleterek yazmıyorsun, bak çok önemli. Onlar böyle sürekli teşvik ettiler ve bir yıl boyunca ben bunun üzerine çalıştım. Yani 2014'ten 2022 yılına kadar Ukrayna saldırısı diyorlar ama Maşallah. tabii Kiev saldırısı. Çünkü ki aslında Kırım'a saldırıyla başladı savaş. Tabii o göz ardı ediliyor. Ve bunu işte sizin kanallarından olsun, Kırım Haber Ajansı'nın haberlerinden olsun böyle haberleri de biriktirerek böyle bir toparladım şeyler altında. 2014 sonrasında işte Hansaray'a saldırılması sözde rezerve ediyorlar, koruyorlar, düzeltiyorlar, altında aslında yok ediyorlar. Onlar okulların işte 2 tane okula inmiş olması, Onu da çok zorluklar olması falan bunları böyle toparlayarak onları da bahsetmiş oldum. Hı hı. Emel Kırım Vakfı'nın e, teşvikiyle. İnkılap Kitap Yayın Evlerinden çıktı. Hı hı. Nerede peki Türkiye'de alınabilir, satılıyor mu veya kütüphanelerde mi var veya elden bir yerden mi almak mümkün? Online olarak ısmarlayabiliyorsunuz D&R kitap evlerinden. Yani Google'a bastığınız, yazdığınız zaman orada size kitapçıların listeleri veriliyor. D&R olsun, İnkılap Yayınları olsun, başka şeylerin. Zannedersem Amazon'da da var. E, oradan e, sipariş verebiliyorsunuz, evinize gönderiyorlar haberiniz adresi. Peki İngiltere'de ilgi gördü mü acaba? Yani İngiltere'de sonuçta biz zaten biliyoruz değil mi 2014 yılını zaten yaşadık sizlerle beraber. İşte Evet. buradakiler vesaire. Evet. Bizim için amaç burada zaten yayınlarımızı bu şekilde yapmamızın da amacı diğer mesela bunları bilmeyen, öğrenmeyen kişilere anlatmak, aktarmak. Özellikle sizlerin de bu, bu Evet. tür çıkardığı kitapların değeri, değeri de aslında bu. Durumları, o olayları bilmeyen insanları, özellikle siz Londra'da yaşıyorsunuz e, bildiğim kadarıyla. Orada da insanların bunu öğrenmesi sonuçta uzak bir ülke ve e, çoğu e, hakim değil buradaki olan olaylara. Evet. Evet ben uzun yıllar 20 küsur yıldır İngiltere'de yaşadım. Sonra e, Türkiye'ye döndüm. Şu an İngiltere gene Londra'yı ziyaret ediyorum ama e, şey, bu kitabı yazar yazmaz aradan 2 hafta falan geçti. Hatta daha benim elime bile henüz geçmemişken İtalyan bir gazeteci benimle irtibata geçti. Ve şey dedi hani toplamlı kapsamlı bir kitap olduğunu, İtalya'da da çok fazla bilinmediğini ve İtalyanca'ya tercüme etmek istediğini bildirdi. Hı hı. Ben de izin verdim, İtalyanca'ya tercüme edildi. Süper. Onun akabinde Arnavutça'ya, Arnavut diline de tercüme edildi. Çünkü İngilizce olduğu için onlar okudular. Dediler ki Arnavutluk'ta da bu bilinmiyor. Arnavutça'ya tercüme edelim dediler. Arnavutça'ya da tercüme edildi. Şimdi orada da satışta. Ve e, bunu tabii ki İngiltere'de de görenler Amazon şimdi ben de bilmiyordum. Amazon üzerinden de ısmarlamaya başlamışlar. Özellikle Ukraynalı e, dostlarımız İngiltere'de yaşayanlar onlar fark ettiler. E, yani Kırım'ın Kır, e, bir de Kırım Tatar perspektifinden bizim tarihimizi öğrenmeleri açısından çok faydalı olduğunu, hani böyle çok fazla detay vermeden özet şekilde olması, dilini bir de ben oldukça sadeleştirdim. Onun içinde çok rahat okunabilir olması açısından çok e, memnun olduklarını söylediler. Ve burada gene e, önümüzdeki hafta onlarla görüşüp onlarla da tekrar e, kitapları şeysinde olacak inşallah görüşeceğiz tekrar Hı hı. onlarla bu kitabı tanıtımı. İnşallah ardı gür olsun. Maşallah teşekkürler e, yapqan Sağ olun. faaliyetleriñiz içün. Bu çoq müim. Mına 20 yıl qadar Londrada yaşay ediñiz dep aytıp keçtiñiz de. Evet. Siz Cengiz Dağcını tanıy ediñiz ğaliba, e, şahsen? Elbette, elbette şahsen tanıdım. Ee, Cengiz Dağcı'yı ben Londra'ya geldiğimde ben küçükken eşitken edim Cengiz Dağcı Londra'da yaşaydı ama nasıl tapacağımı bilemiyordum. Ee, Zafer Karatay ve Neşet Sarısoy Karatay sağ olsunlar o sırada e, İngiltere'ye belgesel, documentary çekmek için kelgen ediler. Zafer ağam telefon etken bana dedi ki e, bize bilgisayar gerek, bazı şeyler gerek. Sen de gelir misin? Cengiz Dağcı'ya geçecekmiş. Benim Tamam. için böyle bir hayal şeydi. Gerçek oldu. Özümü cennette taptım. Hemen cumhura cumhura ettim. O zamandan beri de Cengiz e, Dağcı'yla e, sürekli görüştük, gittik. Ben benim kart babalarım ben doğmadan önce vefat etkenler Cengiz Dağcı benim için kart baba Hı hı. idi. Onunla görüşmelere devam ettim. Vefat ettiği zaman da ben Londra'da Emel Kırım Vakfı Londra temsilcisiydim. Hı hı. Ee, Emel Kırım Vakfı olarak onu biz üstlendik. Cengiz Dağcı'nın ailesi bana, bana izin verdi. Ve e, onun pasaportu yoktu. Yani İngiltere'ye gelgen sonra bir daha hiç İngiltere'den çıkmak mümkün olma. Hı hı. Hiç çıkmamış Cengiz Hı hı. Dağcı. Bir sağlık karnesi, bir de indirimli otobüs kartı onun üzerinden onlarla işlemler yapılarak Ukrayna, Türkiye ve İngiltere üç devlet çalışarak onun şeysini benim pasaportuma işlediler. Hı hı. Ve Cengiz Dağcı'nın cenazesini ben İngiltere'den e, önce Türkiye'ye, bir gece Türkiye'de kaldı. Sabaha da Kırım'a götürmek nasip oldu. Ha, yani Kırım'da cenazesi olduğunda siz Kırım'daydınız cenaze günü e, Evet, defnedilmiş. Evet, ona eşlik ederek getirdim, evet. Ben daa çoq küçüktim o dönemde galiba, amma hatırlıyorum, böyle körmüştim ben, medyadan soñra yazılan makaleleri oqumuştım. Peki, nasıl bir insandı, siz nasıl hatırlıyorsunuz kendisini, nasıl tanımlardıñız, yani nasıl biriydi? Çoq, çoq mütevazi birisiydi. Yani çoq bilgili, çoq kültürlü, amma o derecede çoq mütevaziydi. Ben qapıyı ilk çalıp gittiğimde ellerimi hiç bırakmaq istememişti. Zaten kim gelirse gelsin, Qırımdan, Türkiye'den gelen misafirlerin ellerini sıkı sıkı tutuyor, oturma odasına götürüyor, ellerini bırakmadan sohbet ediyor. Çayı, kahveyi kendisi hazırlıyor. Sen benim misafirim derdi. Misafir hiç izin vermezdi bir şey yapmamıza, giderdi öyle konuşurdu. Ve gözlerinin içi parlardı. Yani böyle o kadar sevinirdi ki Türkiye'den, Kırım'dan misafirler gelmesini. Haberleri, Kırım'daki haberleri çok yakından takip ederdi. Ve şey derdi, yani esas kahramanlar, her zaman onu derdi, esas kahramanlar Kırım'a gidip o Özbekistan'da evini bir sepet yumurta fiyatına satarak, bırakarak, her şeyini bırakarak Kırım'a dönen halkımızdır. Esas cesur insanlar, esas kahramanlarımız onlardır. Biz hiçbir şeyiz derdi. Her zaman bunu derdi. Bir kere ben şeyi sormuştum Cengiz Dağcı'ya. Ağam demiştim, Cengiz ağam demiştim. Tatlar var, Tatarlar var, Nogaylar var. Bana o zaman çok kızmıştı. Yani ben şimdi o zamana kadar hiç kızgınlığını görmemiştim. Çok mütevazi, çok sevimli, böyle çok tatlı bir dede, kartbabay böyle şey birisiydi, anlatırdı. Bir tek o zaman çok kızmıştı. Zaten bir avuç kalkımız, bir de onu Nogay, Tat, Tatar dep bölsek ne kalacaktı? O zaman çok kızmıştı. Birlik olmamız gerektiğini söylemişti. Yani bu ayrılışmaya, bölüşmeye vesaire çok karşı olan. Çok karşıydı, evet, evet. Haberleri sürekli takip ederdi Kırım'la ilgili. Zafer Karatay'ın gene Kırım'la ilgili gönderdiği belgeseli o zaman tabii kalan VCR şeklinde onu işte seyredip şey yapmak isterdi öyle tekrar tekrar işte Ayı Dağı daha büyüktü ama burada küçük çıkmıştı derdi bana öyle. Ben 2008 yılında Kırım'a gittiğimde onun Kızıltaş'taki evini de ziyaret etmiştik biz. Resimlerini çekmiştim, fotoğrafı evinin, bahçenin falan. Geldiğimde şey demiştim, Cengiz ağam, işte bu senin evin. Aşağı katta bak dedim, Rus kalıyormuş, bu gösterdi dedim. Şöyle bir şaşırdı kaldı. Aşağı katta ne demek dedi. Dedim işte 3'e bölünmüş. Aşağıda da bu Rus kalıyor. Bunlar işte böyle böyle. Böyle o kadar şaşırmıştı ki dalıp gitti, dedi ki biz oraya hayvanları bağlıyorduk. Sen Ruslara bak dedi. Kendi Rus halkını bile hayvanları bağladığımız yere ev yapmış, onları koymuş demişti. Yani Rusların o acımasızlığını, kendi halkına bile olan acımasızlığını orada öyle gözleri böyle dolmuş, şaşırmış bir halde hani nasıl kalabiliyorlar diye şaşkınlıkla o zaman öyle dile getirmişti. O zaman onu öyle gözlerinden görmüştüm ilk defa. Ya bu hatıralar o kadar önemli ki bizim bunları kayda almamız lazım. Bunları konuşmamız lazım. Hiç unutulmaması için, tarihe geçmesi için, hatırlamamız için. O yüzden sizin gibi insanların var olması ve bunları anlatması gerçekten çok önemli. Cengiz Dağcı bizler içün çoq müim bir şahsiyet, em qırımtatar halqı, em bütün türk dünyası içün. Alla rahmet eylesin, mekânı cennet olsun. Melek hanım, daa laf etmege istegenim Emel Vaqfı aqqında artıq bir çoq defa biz aytıp keçtik, yani kelime ifade olaraq, amma işte faaliyetleri etrafında şimdi Emel Vaqfınıñ esas fonksiyonu nedir, nasıl yönelişte çalışa, tarif ete bilesiñizmi seyircilerimizge? Zaten merkezi İstanbulda. Merkezi İstanbul'da. Başkanımız Zafer Karatay sizinle birkaç defa zannedersem ile bağlantıya geçtiniz. Sistematik Başkan olarak yardımcı... konuşuyoruz zaten, evet. Evet, çok donanımlı, çok bilgili, sağ olsun, Allah razı olsun. Başkan yardımcımız Nurten Bay, o da... Şimdi torunlarından fırsat buldukça çok çok fazla emeği var. E, çok koşturuyor. Allah razı olsun. O sürekli bilgisayar başında da öyle. Teknolojiyi bizden daha iyi kullanmasını da öğrendi. Daha iyi kullanıyor hatta. E, Emel Kırım Vakfı e, e, bildiğiniz üzere Kırım için uğraşıyor. E, gene kültürel, akademik bilgiler de sunuyor. Yani dernekten tabii ki dernekler derneklerimizden biraz daha farklı olarak daha çok e, dergimiz üzerinde işte e, bilgi, bilgilendirme üzerine e, çalışmalarımız var. E, bildiğiniz üzerine daima bekle e, daima bekleyeceğim balam adlı fotoğraf sergisi ve konferansa önderlik yaptı. 5 gün boyunca e, sürdü Türkiye'de. İlk başta İstanbul'da Türk Dünyası Araştırma Vakfı ile beraber başlattı. Onların e, merkezinde göster, e, gösterildi. Sonra Gebze Türk e, Kırım Türkleri Derneği bize e, kapılarını açtılar. Orada gösterildi. Ankara ve Eskişehir'de, Eskişehir'de Neriman Cenal çok coşkun bir, coşkulu bir şekilde e, kabul edildi. Biliyorsunuz ilk ziyareti Türkiye'ye esaretten sonra. Ve en önemlisi bizim bu şeyi oradaki e, hapiste tutulan haksız yere uyduruk suçlarla hapiste tutulan e, soydaşlarımızın yalnız olmadığını belirtmek için biz kart göndermeye başladık. 10 Aralık 2023 yılında İnsan Hakları Günü'nde başladık ve biz bu kart göndermeye çok ehemmiyet veriyoruz. Çok önem veriyoruz. Sürekli de kartlar gönder gönderiyoruz. Gördüklerimize, tanıdıklarımıza da, şey, e, da tavsiye ediyoruz. Onlar da bizi yalnız bırakmıyorlar. Göndermeye devam ediyorlar. E, derneklerimiz de bize bu konuda eşlik ediyorlar. Neriman Celal'in daha önceden de bahsettiği gibi hep bahseder. E, bize gönderilen o kart, kartlar kör bir kuyunun içinde ufak bir ip gibidir demişti. Bizi çok etkilemişti. Daha sonra başka bir e, gene öyle esir tutulan biliyorsunuz e, hapiste tutulan bir soydaşımızı şunları dile getirmişti. Bize böyle bir ziyafet verilse bu kart kadar değerli değil. Onu yer bitirirsin ama bu kartı biz öpüp koklayıp göğsümüze hı hı. koyuyoruz. Yalnız olmadığımızı biliyoruz. Hı hı. Halkın bize destek olduğunu görüyoruz demişti. Biz e, bu kart kampanyasına devam ediyoruz. Şimdi Türkiye'de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle de tekrar e, hatırlatmada bulunarak hem Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz hem de onları hani hatır, e, yalnız olmadıklarına dair kartlarımızı gönderiyoruz. E, ve gençlerimize yönelik aktivitelerimiz oluyor, kültür sohbetlerimiz. O oldukça önemli. Doktora yapan öğrencilerimiz olsun. Hı hı. E, akademisyenlerimiz Kırım'la ilgili, Kırım tarihiyle ilgili. Maşallah. Dergilerimizde ifade ediyorlar. Evet. Genel olarak ekipte çok insan var mı ya da e, işte farklı yerlerden herkes kim nasıl katkı sağlayabiliyorsa öyle katkı sağlıyor? Kapı her zaman daima açık. Yani evet. yönetim kurulu elbette var. Paylaşıyoruz hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye böyle bir konuşuluyor. E, Emel Dergisi'ne her zaman herkes abone olabilir. E, yazılarımız, yazılarını, Kırım'la ilgili görüşlerini elbette ki gönderebilirler. Kapı herkese açıktır elbette. Maşallah. Çoq sağ oluñız, Melek hanım. Büyükten büyük teşekkürler bizim yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Çoq güzel bir yayın oldı. Asıl da sizni ümüt etemiz ki, daa sıqça artıq yayınlarımız çerçivesinde körermiz ve daa meraqlı bir çoq meseleler etrafında laf etmege imkânımız olur. Sağ oluñız, teşekkürler. Ben çok teşekkür ediyorum. Oldu iyi günler. Görüşmek Kolaylıklar üzere. diliyorum Görüşmek üzere. çalışmalarınızda. Allah Teşekkürler. yardımcınız olsun. Cümlemizin. Melek hanım Maqsudoğlu bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Emel Vaqfınıñ genel sekreteri özüniñ yazğanı keçenleri Qırım bizim adında kitabınıñ işte yaratılması, fikriniñ meydanğa kelmesi, işte, mündericesi ve ilâhre aqqında laf ettik ve, elbette ki, onıñ Cınğız Dağcı hatıralarını ve Emel Vaqfı aqqında da biraz laf etmege imkânımız oldı, sayğılı dostlar. Bizler ise bu kün içün yayınlarımıznı artıq yekünlemek mecburiyetindemiz. Üç saat sizlerle beraberlikte edik bugün informatsion programması. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalıştım. Yarın saat on yediden saat. saat 21-ge qadar dört saat canlı yayında olacaqmız ve yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiz ile biz esas aktual suallerniñ muzakerelerine devam etecekmiz. ATR ile oluñız, ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağa unutmañız, bu bizim içün çoq müim, çünki böylece bizni tanımağan da diger seyirciler yapqan programmalarımıznı, yapqan, işte, faaliyetlerimizni, Zaman informatsion programmalarını körecekler ki, şimdi Zaman sizlerni selâmlay. Körüşkence.